with the party of the caretaker government refusing to attend and senior state officials absent. A swearing-in ceremony took place in a tent outside Parliament. Tauia ina ilunga pea o Samoa le alofa, maleanga le lei o le atua soifua. Ia ma ia tūmau, e whaamasinonga tonu, e pūlea si o tātou atunu. Ia soifua, ma ia manuia.